Ih zanc yie mbuo daaih taux naaiv daaih mangc mv bung naaiv, maaih mv deix biauv, mv deix biauv naaiv, hotel naaiv, njaaux hoz naaiv, mangc gaax naaiv. Ih hnoi mbuo mienh muoz-doic haaix dauh daaih naaiv, daaih taux naaiv nor, mbuo oix bueix naaiv mv deix naaiv biauv yaac hlang, yietc nitv ndau nduqv fatv, yietc nitv ndau beach naaiv, dorh fatv deix ndau dorngx daaih ga'yaauc. Ndau deix naaiv biauv hlang nzueic hoz, dorngx dauh yaauc gorngv naaiv. Norm dorngx zengv yaauc nyei, liuz deix mbuo haaix dauh daaih nor, daaih taux bueix naaiv yaac yaauc nyei norm dorngx naaiv. Deix jiex mingh mbuo mangc gaax mingh wuov douc hnangv nor oc. Ninh mbuo bueix maengx norm dorngx wuov mv nangc ndongc naaiv, norm dorngx yaauc, norm dorngx naaiv gauh yaauc nor, maaih gaax maaih wuom, maaih aapv, maaih norqc lorh haaix. Norm nyieh naaiv zuoqc gau. Dorngx faaux maengx norm biauv naaiv, norm zoux duqv longx gau, nzueic gau naaiv. Ih zanc naaiv mangc daaih hnangv jaax mv zeiz mbuo mienh zoux daaih nor, ninh ganh benx daaih nor lorqc. Dorngx dauh gengh se nzueic duqv ndongc naaiv hnangv lorz mv duqv. Se mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mangc liuz nor, eix zuqc nor daaih bueix norm oc. Bueix norm resort naaiv yaauc nyei. Janx-Taiv naaiv gorngv resort nor wuov dongh naaiv, mv nyungc biauv. Naaiv sueix nyei naaiv, ndau maaih wuom nyei naaiv, ga'ndiev baeqc-baeqv nyei. Yaac hoz, norm dorngx naaiv. Norm dorngx naaiv gengh maaih, i bung maaih wuom nzengc, i bung maaih wuom nyei. Ni, wuom yaac, wuom ndortv nzaeng paeqv-paeqv maaih. Faaux nzuonx naaiv mbiaauc bung naaiv. Naaiv wuom-domh naaiv wuom ndo gau naaiv. Norm dorngx naaiv yaauc gau. Naaiv gauh yaauc maengx yie mbuo bueix wuov deix dorngx wuov. Naaiv biauv yaac zoux duqv yaauc gau. Yaauc nyei dorngx aqv, ndongc duqv naaiv hnangv lorqc. Daaih mingh lorz ganh norm dorngx nor, daaih lengh go naaiv hnangv, norm daaih daaih mv haih gauh yaauc naaiv. Maaih janx camv daaih daaih naaiv ziangh. Marginal, but there's nothing wrong with marginal. Dorngx dauh yaac hov janx nzaaux sin haic naaiv. Gan jienv naaiv maaih janx camv gau. Ndiev ndoqv naaiv, ndiev koiv hlen naaiv janx nzaaux sin haic camv hoc. Ziux yiem bun mbuo mangc. Janx haic, mienh haic daaih naaiv, nziaauc camv hoc. Kaeqv mbuo gapv faaux. Dorngx yaauc, janx nzaaux sin haic. Wuom ndortv baengc nyei naaiv. Nqaapv fangx ninh mbuo nqaapv daaih, yie mbuo nqaapv mingh. Mv deix bieqc mbaengx-kuotv aqv, kaav nzunc. Mv nzunc naaiv, ga'naaiv bieqc huaav mbaengx-kuotv. Bieqc mbaengx-kuotv. Dorngx dauh yaac horpc mv bung aqv. Gu'nyuoz maengx biauv hnangv nor oc, yaauc gau. Mv norm naaiv gauh yaauc jiex huaav yie mbuo bueix wuov norm oc. Dorngx dauh longx gau. Biauv yaac nzueic. Janx camv gau, janx yangh yinh camv gau ih zanc mv norm resort naaiv, resort naaiv camv daic. Naaiv Janx-Kaeqv nyei juv. Wuov bung naaiv dorngx jangv haic oc, kuh yiem haic. Niaa, bun mbuo mangc nyungc ga'naaiv. Naaiv faix, faix nyungc. Yie dingv gengh a'mbaac siou wuov nyungc ga'naaiv maah. Naaiv nor yungz jienv naaiv bun ninh mbuo nyei naaiv nyungc ga'naaiv. Hnangv norqc nor yaac mv haih ndaix. Naaiv janx nzaaux sin camv daic hnangv nor, haaix nyungc janx yaac maaih hnangv nor oc. Ngaanc bung ziqc, ziqc ndoqv yaac maaih. Naaiv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic oix nziaauc daaih naaiv nzaaux sin, daaih naaiv nziaauc la'haaix naaiv, haih hopv mbie hopv diuv deix naaiv, yiem naaiv ndoqc len deix naaiv. Deix mbiauz hlo gau, nzueic gau naaiv. Norm dorngx maaih mbiauz nzueic gau. Dauh hlo, hlo gau. Dorngx dauh longx haic oc, norm dorngx naaiv nzueic gau ga'naaiv. Mbiauz yungz jienv naaiv ga'ndiev hlo gau. Jiex daaih naaiv nor maaic jiem laanh, maaic jiem nyei dorngx. Hello. Mbuo maaic naaiv janx nyei jiem mv bei naaiv lorqc. Mbuo longc janx nyei jiem buoz-ndoqv nzaeng. Naaiv jaaix gauh saah, naaiv mangc daaih. Naaiv naaic longc diqv jiex lorqc. Mv bung naaiv cuotv ndiev mingh ndiev koiv-hlen naaiv yangh mv bung mingh cuotv ndiev. Norm ziouc wuov bieqc naaiv gu'nyuoz, saau naaiv gu'nyuoz da'laatc. Muonz muoz nqorngv mangc gaax hnangv nor. Yuoqv haic. Bieqc taux nor da'laatc daaih jangv wuov yie ga'nyiec daaih bieqc gu'nyuoz biauv hnangv nor. O, naaiv gu'nyuoz biauv zoux duqv nzueic gau, ih zanc nor mangc gaax. Biauv zoux duqv longx gau. Ih hnoi mienh muoz-doic haaix dauh buatc liuz naaiv nor, oix daaih nziaauc oix daaih norm dorngx oc. Norm dorngx naaiv gengh maaih dorngx kuh mangc camv nyei, maaih dorngx nzueic camv haic oc. Nziaauc nyei dorngx, nyanc hopv nyei dorngx hnangv nor. Nyanc ga'naaiv nyei dorngx aqv hnangv naaiv. Naaiv nor nqaapv fangx cuotv daaih naetv jienv naaiv ga'nyiec bun mbuo mangc. Ziux deix naaiv bun mbuo mangc. Naaiv saau jienv daaih, taux naaiv daaih cuotv naaiv jauv-kuv bung, yie mbuo cuotv loh. Naaiv jauv-kuv yiem mv bung naaiv. O, norm nyieh hlo gorx naaiv. Naaic ninh ndaatv mun mingh haaix ndaix saah, haaix biaux saah. Aengx jauv donx gau. Daaih jang yie mbuo yiem norm biauv gu'nyuoz jang cuotv daaih, daaih zanc norm biauv naaiv. Gu'nyuoz maaih dorngx nzueic camv oc, maaih dorngx mangc camv hoc. Yie mbuo saau mangc liuz gu'nyuoz biauv zanc mbuo cuotv naaiv jauv-kuv daaih, cuotv huaav yie mbuo biauv yie mbuo dorngx aqv. Ziux deix naaiv ndau jauv-kuv nyei dorngx zoux duqv ndongc naaiv yaauc, zoux duqv nzueic gorx, mienh bun mienh, mienh janx-janx daaih nziaauc la'haaix. Wuov ndiev bung nyutc jorm gau, naaiv qaqv maengx bung, biauv-maenx bung aqv, lungh opv hnangv nor. Ih zanc naaiv deix dorngx naaiv, dangh yietc sic juangv yietc sic yuoqv ninh maaih ziex nyungc nyei nziaaux. Njang hnoi nziouv nyei yie mbuo daaih naaiv mangc janx yiem norm dorngx naaiv, naaiv cangx heix nyei dorngx yiem mv jiex naaiv. Cangx heix yiem naaiv liuz bun mienh zueiz naaiv deix dorngx naaiv mangc oc. Naaiv dieh dangx hietv nzoih naaiv ga'ndiev naaiv jangv gau naaiv. Bieqc naaiv daaih oix hopv haaix nyungc wuom, oix nyanc haaix nyungc duqv nzengc, sueih mbuo nyanc aqv norm dorngx naaiv. Nor heuc all you can eat nor.